Mae'n haf bach mihangel, yr hydref hwn ar S4C. S4C, switch it on, subtitles, no excuse. Allanol sydd yng nghalon, o rapwyr anelion. No speaky, dim problem. S4C, it's for everyone! Especially for you. Diolch nôl! No speaky. Dim problem. No speaky, dim problem. Dim problem! No speaky, dim problem. S4C bob tro! I couldn't have put it better myself. Mae S4C ar gael i bawb, whatever you speaky. S4C, Calon Cenedl. Addysg y plentyn. Pob plentyn. Dyna'r flaenoriaeth. Shwmae? Ti'n wylo'n slap? Can't chops. Merch o Gwmderi'n cerdded mewn i far. Na beth ni gyd moyn neud, ware ar y lefel uwch. Dwi wedi bod yn dreamio amdan hyn ers i bod yn boi bach. Iari mas i Latvala, bron i bedair i fiondio, 2 litr. Ifestyn i Fantes, Sebastian Lowe. Ie, pwy ti heddi? Las Cymru. Fi'n eitha siŵr bod fi wedi dewis yn gall. Hi ddath ar yn ôl i. Fi'n ora, fi'n starfo! Libera su alma y su espíritu. Handbrake! Dwi'n fy stupid! Wel, helo yna! Dyn ni mewn am wledd. Diolch yn fawr iawn. Helo, Tan y Wenall. Excuse fingers. Mae dal yna, mae dal yna. A ni, mae'r hen galon yn mynd 15 o ddwsin. Pa le aeth y llais? Y llais o bob lliw a llun a griodd ei ffordd o'r groth ac o'i thew gaeth iwed. Y llais na all bellach ond siarad ag ef ei hun. Shwmae? Very good, croeso. Fachan, fachan, Harry. Shwmae? Croeso. A croeso! Ac mi fyddwn ni'n dathlu'r pethau, y bobl a'r gweithgareddau sy'n gwneud yn diwylliant ni yn un mor gyfoethog. Ymunwch â ni a finna mewn cyfres newydd, Pethau. Ydy, mae'r gaeaf wedi cyrraedd Llanelwedd. Mae maes y sioe amaethyddol yn frith o rhai o fridwyr stoc gorau Cymru. O, nefi bliw. Croeso i Bro. Genius. Diolch yn fawr iawn i chi. O, stori fawr yw honno. Mae rhywbeth i edrych ymlaen at efo'n arw, fi'n teimlo. Ding dong. Adloniant yr hydref, S4C, Calon Cenedl.